Bakukobera. Batandise mpola mpola, wabona amaina getutairemu, abandi bakode bali kubatiisatiisa. Ezira kutiisatiisa wano Luuka, wano ezira kutiisatiisa Luuka. Mu baluwa eyo gye twawandikira madivaani nga tuli kumwinonoola ensonga abalimi baife de bali kubitamu, abalimi baife bawandika ebikaado nga babiwandiise ewakakira, baja okutuuka okwenda okutema ebikaado bimaze emyaka 3, myaka 4, bali kwenda pamiti. Baja okutuuka nga babakoba ati ebikaado biziramu mu system, kompyuta biziramu, babisangulamu. Tropical Bank madivani gye yabarecommendinga mujje babawa esente mu Pride. Abemayuge, abayimayuge sugar, abandi bali bwayuya kampani ndo dabarecommendinga mu bifo ebyendawulo, mu banka edendawulo, mufuneyo ki loan. Banka diri kwenda sente dado, omusingo gweme gwali bikaado, ndi tujja kutunda ebikaado. Madivani byatuyambye n'atuwa ni tractor nidirima, n'atuwa n'ensigo, n'atuwa n'ebigimusa. Akatale kaliwo, ajja atwala ebikwado byaife, so batuwe looni tutunde ebikaado madivani. Ate madivani baba atusasula, atusasulira mu Tropical. Kiba kiri madivani asobola okusasulira mu banka eyindi, so Tropical yene yesasula. Iwatwalayo bwa bikaado kakira nga Tropical yekola ki? Mbeera ano saawa lino bakulemesesa okutwala ebikaado ekakira. Twizeeyo mu bwidubule. Maneja ali ekakira omuyindi asama omwirugavu, asama omusogoti, asama akabwa kato, yakunze yansula busula ebipapula bino ati, "You go away, I don't want to see you here." Kale kobera mama waife nti busogeizeeyo mu bwidu, ekirime ekyayo kyononeike. Baja batukunga tulima ebikado, ebatukunga okulima ebikado, twabirima, etwabirima babitulekerekezaawo. Abandi bafa olw'amabanda nga batutuntuza buli lunaku, betuga banu obutwa. Waiswa Bowazi yafa, bicupa yafa. Nsanakoba nti nkoze nti ebikado babindekeire, natunda ente namalawo, nva mwibanda balekere okuntuntuza. Aye abaana bali awo batyaime okulya nzira, ndi awo na mwandu. Enasasula eibanda eryo nimalayo, bampa akakaire ak'esente, natunda ente dange namalawo, nva mwibanda nti amise ndera abaana. Nasasula emitwalo 60, nasasula emitwalo 40, nasasula 350. Akakaire kabaka owange bakanonayo ki kabaka kali kuwera, nataaku 45,000 ng'amagoba, kuba batukoba nga ati ku akawunti tulekeku 50,000. Nze daavu ewange nenatunda mu nte dange, nasasula akakaire akalamba 35,000, ng'etaano gyange egyasigala eyo giba 40,000, n'akakaire akalamba 40,000 ewange kyebakanonayo n'ebyebipapula benda kuneetuza kuno butwa. Olumi nenda okubakobera nti nze nalima ebikaado, aye nga mbesingira ku bwayuya, nga kampuni y'ebwayuya. Kampuni y'ebwayuya yadde yatusendasenda nga nesooka yene okutusemba nti mujje mufune mu Tropical Bank esente, ife twida kuba bayima baimwe. Era bwe nafuna esente edo nadifuna, nalima ebikaado nga ndi kubesinga ku bwayuya. Era mu ngeri yenaku y'ekitalo batukoba nga ati ebikaado byemutimwidde nabitwala bwayuya, ekyuma baida kukireeta gano busala wakate genawe mujja opumiranga omubisi gwaime kodi bajja okikamulira. Twaba n'eisuubi ery'amaani, tweyagala nga tujja kugaigagala, kumbe tuli kufa bufwe. Ni madivani yasindika muno abayindi bamaneja be baida batukubiriza okulima ebikaado, batuguliranga soda ne biscuit nga batusaba ettaka lyaife batulimire ebikaado, tulime ebikaado. Twakituukiriza, aye twewuunya madivani ni gavumenti ya Uganda, ife beene ensi okutuuka okutuluguunya ni batatugula ku bikaado madivani byatukuba okulima, nga yatambula obuduluzi tulina bwe yatambula muli asindika abayindi wona wona busoga yona nga ayikutukuba tulima ebikaado, bazira bikaado. Tulima ebikaado tumaze nabyo kuyitako emyaka 3, myaka 4, biromye okugulwa. Tukole tutya? Ngenkubira omulanga gavumenti ya Uganda, His Excellency the President of Uganda, nti tuli kutuguluzibwa abantu bano abayindi bakutuluguunya. Ago n'amazima, kuba nze nenima ebikaado byange, ettaka ligemeibwa ebikaado, kirime kizibu, nze tikasobola kubitema, niye mbitema tisobola kubitema kubitoolaku okutulaku nga babitemye kujja kubitunda mu factory. Butimpegaano. Abaana batyaime tuli balwaire malwaire muzira bulezi. Uganda ng'ozira sente mu nsawo tosobola kweidandabya, tuli kubonaabona, tukole tutya? Ebikaado ebyo baadema okubitunonaku ge twaja nga ebikaado bimaze okumalayo emyezi 18 okuja emberi. Batandiika okutukoba ati muje mubone ge mutunda ebikaado, aye ifo banka tuli kwenda sente. Batandiika okutuyiiga mu kyalo, n'olundi batwagaana mu kyalo. Nze olundi natwala eidinda nga ntunze ente yange ndi kubatwalira sente, natuuka ku Tropical bankoba ati katukutwale ku CPS. Bantoola ku sente ku CPS eidinda, era esente edo mukudintoolaku nadita ni mu sitatimenti ye bankozesa nti tiida kwikiriza kuningiza ng'aye esente embagaire buki buge nige tunumaba nti kujja ku CPS statement ya.